Oo, Matsalu! Nii on siin jälle tagasi olla. Uus sügis on jälle käes. Põtradel on alanud jooksuaeg ja ma lähen täna vaatan, kas saan mõne põtra pildi peale ka. Kuna ma olen tegelikult tibakene juba hiljaks jäänud, siis panemegi nüüd ruttu ennast valmis ja lähme luha peale. Mina olen nüüd valmis ja võime minna lohale. Ma olen nüüd siia põõsastikku ennast valmis seadnud ja jään ootama põtra. Hetkel ei ole veel kedagi näha olnud, aga päikseloojanguni on veel pool tundi aega, nii et siin võib veel kõike juhtuda. Mul täna õhtuks kuigi suuri ootusi ei ole, sellepärast et õhutemperatuur on natukene kõrge, mis muudab põdra pulmamängu selliseks loiuks ja nad ei pruugi välja ilmuda. Ja ma käisin ka eelmise nädala lõpus siin, veetsin ühe õhtu ja 2 hommikut, siis ma samuti kedagi ei tabanud. Küll nägin lehma eemal väga kaugel, aga pildile ei saanud, nii et... Aga äkki täna õhtul. Päike loojus mõni hetk tagasi. Saan veel umbes võib-olla pool tundi siin olla. Siis hakkab ära pimedaks minema ja siis ma hakkan ilmselt tagasi
auto juurde liikuma ja aeg õhtust süüa ja magama minna. Täna paistab olevat täielik vaikus. Väga võimalik, et see jääb 6 aasta jooksul esimeseks korraks, kui ma Matsalus põdrast pilti ei saa. Sellepärast, et tänavu aasta on väga soe, mis loomadele eriti hästi ei sümpatiseeri. Ja teiseks ma ei ole see aasta siin nii palju jõudnud veel aega veeta, kui ma tavaliselt siin olen. Aga kes on minu eelmise aasta põdravideot vaadanud, siis teavad, et ka päris viimasel hetkel võib kõik veel muutuda, nii et vaatame, mida homme hommik meile toob. Hommikust päike varsti tõuseb umbes 20 minuti pärast. Ma olen ennast siia luhale roostiku jälle valmis seadnud ja ootan jälle põtru. Mulle tundus, et enne ma kuskilt siit kuulsin ühte häält, aga näis, vaatame, mis saab. Täna hommikul ma ei ole nüüd nii palju ühe koha peale varitsenud, vaid olen püüdnud rohkem ringi liikuda ja ise looma leida. Ja hetkel jäin siia pidama. Vaatame, kas tuleb midagi ja kui tundub liiga vaikne olevat, siis liigume jälle natukene edasi.
vaatan natukene edasi. Täna on ebatavaliselt vaikne hommik. Isegi hääli ei ole peaaegu üldse kuulda kuskil. Nii et jah, ma olen üsna pika maa nüüd vahepeal siin luha peal maha jalutanud. Nägin ainult kitsi kaugel jooksmas, aga mitte ühtegi põtra. Nii et tundub, et ei tule täna hommikul ka vist midagi. Nüüd ma natukene passin veel siin. Ootan, kuni päike kõrgemale tõuseb. Ja valgus selliseks teravaks muutub, et siis lähen tagasi auto juurde. Tõenäoliselt ma panen siia video lõppu mõned kaadrid varasematest aastatest niiviisi, et ikkagi video lõpus natukene põtru ka näeksite. Ma alguses mõtlesin, et kui ma siin kedagi ei näe, ei saa midagi, siis ma sellest videot ei tee, aga siis ma otsustasin, et ma ikkagi teen, sellepärast, et näidatagi teile seda, et alati ei vea. Et sa võid sõita küll 100 kilomeetreid maha, kulutada päevi, mööda luhta, jalutada, käia, otsida loomi ja kulutada väga palju töötunde selleks. Aga kui loodus sulle ikkagi seda oodatud hetke kätte ei mängi, siis ei olegi midagi teha, siis jäädki ilma. Siis saad ainult aktiivset liikumist looduses värskes õhus, mis on ka kõik väga tore, aga kui saaks mälestuseks ka mõne vinge pildi, siis oleks muidugi veel toredam. Aga seekord siis sedasi. Tänavu aasta on üldse kõik plaanid mul vastu taevast lennanud. Tegelikult ma ei peaks praegu siin olema, ma ei peaks praegu üldse Eestiski olema. Mul oli nimelt plaanitud sügisesse septembriks selline väga tõsine 2-nädalane fotoretk. Võiks öelda, et suisa ekspeditsioon ühte Euroopa kõige metsikumasse ja isoleeritumasse paika. Aga siis tuli see pagana ülemaailmne koroonajama ja rikkus selle plaani mul kahjuks ära. Ma jätan selle veel saladuseks, ma ei ütle veel teile, kuhu ma plaanisin minna, sellepärast, et ma kindlasti teen selle mingi hetk teoks, nii et jäägu see siis üllatuseks natukene kaugemasse tulevikku. Ja teiseks, kes on minu pildipostitusi regulaarselt jälginud, siis on kindlasti tähele pannud, et viimasel ajal ma olen postitanud peamiselt ainult maastikupilte. Ma ei ole tegelikult linde loomi juba tükk aega pildistada saanud. Seda sellepärast, et mul ei olnud vahepeal teleobjektiivi, nimelt ma uuendasin oma tehnikaparki ja vahetasin oma senise 300 2,8 avaga objektiivi selle vastu siin 400 2,8. Tõenäoliselt ma mingi hetk hiljem teen sellest eraldi video ja räägin teile. Aga siis ma pidin selle objektiivi kahjuks vahepeal remonti saatma, kuna tal stabilisaator ei töötanud. Ja Nikoni remont kestab tohutult kaua aega. Ma ootasin 7 nädalat üle 1,5 kuu, enne kuni ma selle kätte sain. Ja tulin siia Matsallu ka see aasta hiljem, kui ma planeerisin. Sellepärast, et ma ootasin pikki silmi, millal mul objektiiv tagasi jõuab. Mulle anti teada, et see on valmis saanud ja saadetakse tagasi Eestisse. Aga kui ma olin nädal aega juba oodanud selle saabumist, siis ma sain aru, et ma pean ikkagi oma endise vana tagasi laenama ja tulema juba luha peale ja käisin eelmise nädala lõpus pildistamas siin. Aga siis ma samuti kedagi ei näinud. Nii et jah, keeruline lugu on see aasta olnud. Aga mis sa teed? Vahel on nii. Nüüd mõne päeva eest käisin ka Hiiumaal korraks. Ma olen alati iga aasta püüdnud ikka saare peal käia, aga eelmine aasta jäi mul kahjuks vahele, muud tegemised tulid ette.
ja ma Hiiumaale jõudnud ja läksin nüüd see aasta lootuses, et üle pika aja saan äkki meremaastikke pildistada. Aga seal mul jällegi ka valgusega ei vedanud. Ööd olid küll ilusad selged ja ka päeval vahepeal oli päikest, aga just sellise ilusa valguse ajal, päikese tõusu ajal, päikese loojangu ajal tulid ikka pilved ette ja läks. Nii et ega ma kahjuks sealt ka sellist head tulemust ei saanud. Nii et võib öelda jah, et see aasta ja eriti see sügis on kõik plaanid läinud nii valesti, kui üldse minna saab. No nii, põtra me täna hommikul ei saanud ja see aasta, aga enne kui ma ära lähen, siis ühe korraliku hommikusööki saan ma endale ikka lubada, nii et hakkame sööma. Kui hea tisu. Mina jään nüüd siia hommikust sööma ja sellega siin Matsalus selleks korraks lõpetan. Nii et olge terved ja näeme metsas. Thank you.